Bo ta wak riba e Facebook pagina di Arubahuis ta bisa si bo no tin un kamber of adres fiho pospone bo binimento pa Hulanda ku un aña. Anto sa kiko ta tristo ta ora ku bo tin un Arubahuis ku su proposito ta pa sirbi interes di nos hendenan na Hulanda. Anto un grupo grandi di nan ta studiantenan. Awor si bo tin enseñansa na bo na pecho, si bo tin e futuro di nos pais na pecho, bo mester percura cu cada studiante tin tur e factornan in place pa e por ta exitoso como studiante. Y esey no ta solamente cu e tin e bukinan cu e tin mester, e no ta solamente cu e tin e skillsnan pa siña, pero bo mester crea full e environment cu e por ta exitoso. Anto un di e cosnan cu nos mester comprende ta cu Aruba ta Aruba como pais chikito, full nos ambiente ta otro, con nos ta biba ta diferente. Anto si bo ta biba na Hulanda e contexto ta completamente diferente. Osea un Rubiano cu ta bay Hulanda na un edad yong, E ta wòrdu konfrontá ku un situashon ku e no konosé. E ta wòrdu konfrontá ku un mundu ku e no ta konosé. E mester bai siña hopi kos riba su mes. Anto e órgano ku mester sostené e studiante aki, ten'é na man, yuda e mayornan pa e ta eksitoso, ta laba man. Ta laba man, anto ta pusha e responsabilidat kompletamente riba e studiante ei i riba e mayornan di e studiante ei. Anto pakiko bo ta ei anto? Pakiko bo ta eksistí anto? Si bo trabou ta pa bo sirbi interes di e studiantenan aki, pakiko bo ta ei? Pakiko nan ta paga bo? Pa e fiestanan, fiesta virtual di 40.000 euro? Ke men ora bo ta wak un gobièrnu ku no ta komprondé ku e úniko manera ku un siudadano ta bai hisa su kalidat di bida, e úniko manera ku un siudadano por subi su entrada ta si e por haya un trabou diferente òf si e por krese den e trabou ku e ta. Un siudadano pa e por bai dilanti. Karbon, bo tin un pueblo ku ta sufri ku awa e mester paga, koriente e mester paga, e gastunan pa kombustibels ta sky high, gasolin ta subiendo. Anto kon bo kier pa e siudadano aki bai dilanti? E manera mas proven pa e siudadano bai dilanti, anto mi ta papia di mi mes. Mi ta papia di mi mesun bida, mi mesun experiencia. Ami a drop out for di colegio. Ora mi a haya mi caminda bek, m'a bay IPA, m'a bay Universidad di Aruba. Ora m'a caba, m'a haci mi PhD. Comprende? Pakico? Pasobra enseñansa no ta solamente clave pa un miho bida pa nos tur na e pais aki, e ta clave pa nos futuro generacionnan ta na un nivel hopi mas halto cu nos mesun generacion. Pasobra, claro cu bo ke biba miho. Pero mas ku biba mihó, bo ke garantisá ku bo yunan lo tin e mihó ku abo. Anto, lokual bo kier ta ku bo tin un gobièrnu ku tin enseñansa na pecho. Anto pa sinku aña bo ta wak e atentado kontra enseñansa na Aruba. Pa sinku aña. Pasobra no solamente bo ta lesa e kos ki si bo no tin un kamber òf adrès fiho, posponé bo binimentu pa Hulanda ku un aña. Anto by the way. Bo sa di e woningcrisis na Hulanda. No ta di awo. Esaki no ta noticia. Ke men no bin cu e storia cu ah esaki ta un situacion diferente. No ta berdad. Bo sa pa añas Hulanda tin woningcrisis. Bo sa esaki. Anto bo ta bende gebakken lucht na nos hendenan. Anyways, e ora cu bo ta wak, por ehempel, no mucho dia pasa, Nos, por ehempel, 24 ora of Noticia Impacto, bo ta lesa, por ehempel, mas obstáculo pa enseñansa, Universidad di Aruba no lo ofrece opleiding di social work pa 2022, 2023. Bo ta lesa, apesar cu tin scarcedad e aña aki, lo no lo tin opleiding di polis. Bo ta lesa, no tin placa, EPI lo para cierto opleiding temporalmente. Tota unda nos ta bayendo? Unda nos ta bai? Ke men, na mesun momento ku bo entrada ta haña un atentado, bo kartera ta haña un atentado, No solamente pa cos cu gobierno ta haci hopi cos, mal maneho di gobierno, pero tambe pa structura di mundo. Guera na Ucraina, nos a caba di pasa door di un crisis di Covid, tur e elementonan aki abo tin un atentado contra bo cartera, anto e unico cos cu por duna bo un tiki speransa pa bo bay dilanti, no ta prioridad pa e gobierno aki. Con esey por? Con esey por? Universidad di Aruba, APE, awo Aruba Huis ta bin cu mesun tipo di storia, Scol di Polis, ta unda nos ta bay? Unda e pais aki ta bay si bo no ta pensa riba bo futuro? Ke men, locual ami ta pensa di e situacion ta, e ta alarmante, anto no tin excusa y Aruba Huis mester bay pensa bon riba nan derecho di existencia. Paso si nan derecho di existencia ta pa post riba Facebook pa bo keda bo cas, e ora miho nan tur bin cas tambe.